Thilɛ wee amɛ bä ŋa̱r lɔŋ walɛ mɛ. Really tired a little bit. Kä tɛ ti ŋuan ti wä ti ci wä kɛ gua̱a̱r nan dee wee kɛ. Ti ŋäc kɔn kɛ kɔn diaal ɛn ɣöö ŋɔa wä kɛ di. Cɛ ni ri ni diaal kä America mɛ, kä Australia, kä Canada, kä US. Cɛ ni ri gua̱th diaal ti a thi̱n kä Africa kɛɛliw. Ji̱ Egypt cɛ ni ri. Pan cɛ wee kan dee bɛ raar dee bɛ ruac kɛ wä ni student ni. Bɛ tuuk kɛ student ni kɛ wä cɛ lar pan ni bɛ ruac thi̱n. Bä kulɛ wä kä news. Bä kulɛ bia kulɛ liep ni di kɔn in diaal a wä ciɛ a walɛ. Student ti kɔn te kä Egypt, kɛ ti te kä Morocco, kɛ ti kɔn te kä Algeria, kɛ ti kɔn te kä Ethiopia, ti kɔn te kuath ni kɔn diaal kɔn in te, ti te gaat kɔn te kɛ thi̱n. First, min bia ŋa jɔwdä mɛ cɛ ba mɔ yɛ ŋa kɛ tham jɔwdä mɛ cɛ liŋ lar jɛ. Mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Thank you. Thank you for tham. Ma nyin kɔn. Ɛm ci ɣɔɔ yɛ leth bia pɛlɛk. Yɛ leth wala dhɔra. Thank you so much. Enjoy. Thank you so much. Kä kɔn student ti kɔn cuckɛ. Student gua̱th ni diaal. Ti kɔn ca kɛ jakä thi̱n kɛ scholarship cuckɛ. Bɛ jakä topic mi di̱i̱t mi cɛ ruac thi̱n. Student ti kɔn tekɛ gua̱th ti ŋuan cuckɛ. Kɛ ca kɛ mɛrɛ kumɛ ba yɛ luä. Ca kɛ naŋ rot bunyna, ca kɛ naŋ ni kɛ cuckɛ. Yes. Kä gaat nyiet ti kɔn ca naŋ kɛn cuc ni kɛn lɔŋ. Teni dhɔl kɛ dee mujasafa ni lɛlɛ kɛn, but gaat nyiet cuckɛ lɔŋ. Ji̱n, cu mi ca inɔŋ ka bɛr nyaadu cɛ jiɛ cu käp ni jɛ. Nyaadu duŋ jiɛ kɛ cɛ dee wä duel gɔrä. Kɛ gat duŋ cɛ jiɛ cɛ dee wä duel gɔrä. Cɛ dee scholarship cɛ dee jɛ. Ba inɔŋ thok ram mi nyir ji̱. Ba inɔŋ thok ram mi lowo dee gɔl wä dee gɔaa dee gat ku dee kɛ gɔw. Ba inɔŋ thok ram mi lowo jɛ wä ji̱n di rɔ luäŋ. Tɛ ni di ŋuan la nyier kɛ raan bɛ raan tuɔk guany kɛnɛ kä ɛn raan cieŋ. Ɛn raan cieŋ. Bɛ gat nyal bɛ wä guany nɛnɛ gat nyaadu cɛ jiɛ. Kɛ bɛ gat dhɔal wä guany bɛ jiɛ gatdu cɛ jiɛ. Tɔ tekɛ thi̱n kä kɔn kɛ nyir cual kɛ nyir kɛ thok nuɔrä. Bi raan mi nyirɛ ji̱ bi ŋa̱cni wä nhɔk ni ji̱. Dee tuɔɔk ni ram mi maarɛ ji̱, dee tuɔɔk ram thieekä ji̱. Dee tuɔɔk kä nyɛ nyimuɔɔr, dee tuɔɔk kä nyɛ dämuɔɔr, dee tuɔɔk kä nyɛ gulɛn, dee tuɔɔk kä nyɛ anä, dee tuɔɔk kä ram maarɛ ji̱. Derɛ go̱o̱rä bɛ gatdu kɛ nyaadu bɛ lar jɔɔrä bi gɔaa ni gatdɛ, derɛ wä jɛn gatdu cɛ jiɛ kɛ nyaadu cɛ jiɛ. Cu käp ni kɛ kɔm diɛl relationship kɔ nyaadu ŋi̱cɛ pi̱th ji̱n kɛ gatdu ŋi̱cɛ pi̱th ji̱n. Kɔŋ go̱o̱r ni wä nɛnɛ ji̱n ɛŋu mɛ bi rialikä. Kɔŋ go̱o̱r ni wä ɛŋu mɛ bi rialikä. Kɔŋ go̱o̱r ni wä nyaadu mɛ dee wä cɛ jiɛ ɛŋu mɛ ci wä jiɛ thɔŋɔ gua̱a̱ cɛ wä thi̱n ɔ kɛ gatdu mɛ cɛ wä jiɛ ɛŋu mɛ ci wä jiɛ gua̱a̱ cɛ wä thi̱n ɔ. Kɔŋ go̱o̱r jɛ kɔŋ ruac kɛ jɛ thiec jɛ ɛŋu la riɛk ɔ. Ŋuc wä jiɔ financial biɛ ŋa̱c wä financial situation biɛ ku nyɔ come down. Biɛ com biɛ jiɔ nyaadɛ tëë na cɛ thi duɔɔr kɔn ni wee mi bakɔ lɛl mɛn. Mi bia luäŋ ni jɛ kɛ bia luɔ jɔw kɛ bia luäŋ ni jɛ kɛ wä nɛnɛ ɣaa. Ɛ bia ŋu lɛl bia jɛ luä. Gar ta luä kä jɛ psychologically cɛ wä raan ɛ biɛ luä kɛ yio̱w kä biɛ jɛ kä yio̱w kä biɛ yio̱w ku ŋuan ni wä cɛ jɛn. Psychological di raan luä kɛ cuɔm. Di raan luä kɛ cuɔm, di riɛ cuɔm raan, di riɛ cuɔm dee lɔ ɛ tɛth. Ɛ derɛ ni jieen te jɛ derɛ par wee. Derɛ ni jieen te jɛ derɛ par wee di raan cuɔm. Gar liŋ ɛ cuɔm kä man kä liŋ ɛ cuɔm kä guan. So yɛn nɛy ti kɔn ti tiak ɛ gaat raar, please. Kɛ yɛ gat naŋ gɔra, please. Lueek ni yɛ ciɛ marä. Liɛpä ni yɛ, liɛpä ni yɛ na liɛp. Cuɔrɛ gaat, cuɔrɛ kɛ stress raar. Cuɔrɛ kɛ la jiɔ ciɛ ku liŋ. Ca lar ŋä ji̱n jiɛ gi lɛ ti jiɛ. Ji̱n ci kac dɔɔr, ji̱n ci jiɛ. No, no, no. Cu gat cu i̱ blame. Gat nyaal kɛ gat dhɔal cu i̱ blame mɛ cɛ wä raar. La luäk ni jɛ kɛ wä der yɛ luäk di. La guic ni jɛ der yɛ luäk di, luäk di luäk ni jɛ, jiön ni jɛ ŋu la riɛk ɔ biɛ luäk di yɛ guic. Ɛŋu mɛ di luäk ni jɛ. Cäŋ thil ji̱n yɛ biɛ luäk kɛ ruac mɛ gɔaa. So that's the most important ta go̱r kɛ gat. Ci la go̱n ɣöö yio̱o̱ku bikɛ ja̱a̱t ni ciaŋ yiëth tɛkɛ duŋ yio̱o̱n ɛ bi na cuc thi̱n bɛ thil yio̱o̱k ɛ ŋa̱t kɛ bɛ thil yio̱o̱k ɛ nyal kɛ bɛ thil yio̱o̱k ɛ ŋa̱t dhɔaal kɛ bɛ thil yio̱o̱k ɛ wut ɛmi. Lakin ɛmäni ji̱n bɛ ciëndu kɛ cɔwdu mi ci ɣɔw thi duɔ̱ɔ̱r. La ku la cuɔ̱m ni raan cu la moc ni raan diam mi wä rac ni ciëëd ɛmɛ luɔ̱ŋ. Ɛ kä ji̱n ci wä jiëë kä ji̱n cɛ wä liŋ ɛna ram bi no̱ŋ thok ɔ. Bɛ no̱ŋ ji̱ thok ɛ jɛn ɔ. Please ji̱ ram la naŋ ji̱ thuɔ̱ɔ̱m mi la kuth inath ɔ. Wut ɛ gat maar bɛ luny ciööni ku kä nya maar bɛ luny ciööni ku. Ji̱n mi cieŋ ram mi ciek ɛ ji̱ jiäk ɛ bi lɔc ɛ jiɛk. Ɛ bɛ mi jiɛk bi tuɔɔk ɛ jɛ kɛ bi raan rɔɔdɛ wä ŋa̱th. Ciɛ mëë ca lat ɛ dhol kɛl kä Egypt. Ɛ mëë ci thuɔ̱k ɛ dɔktor cuɛ thuɔ̱k ciek ɛ cuɛ thuɔ̱k yɛ kɛ walɛ mëë ruɔ̱n cuɛ rɔ ŋa̱th. Kɛ ɣöö ca cieŋ ɛ jiäk. Kä kueth kɛ jɛ kä ram mi ci kulɛ gɔ̱a̱r mi kurɛ lɛ wä ŋa̱th ɛ ci thuɔ̱k gɔ̱a̱r. Ni kɔn dee ni jɛ guic gɔaa. Ni yɛn ciɛ man dee ni guic cia duɔl lɛl. Ni yɛn dee ni guic cia duɔl lɛl. Yɛn cu raan cu yɛ blame kɛ rumors. Ŋä cieŋ ca ŋä jiök dee pän ca wä dee tuaŋ. Ca wä ji̱ wur mi jiël a jiök raan okay. Aŋa mi lar jɛ bɛ ŋä jiök ŋa bɛ jɔɔ ŋa ŋa̱c jɛ kä mi kuɛ bɛ jiök ŋa kuɛ jɛ lakin mi cɛ lar a ji̱ lɛl ŋä lɛ guic lɛr. Ji̱ lɛl ŋä lɛ guic ŋä dɛŋ ma ŋä ram mi jiëë ma ŋä ram dee tuaŋ ca wä ji̱ gua̱n kac yɛ. Ca wä ji̱ wur mi jiëë ɛ ji̱ wur mi dak inaath. Ɛ ji̱ wur mi ci na moc mɛ ɛ jiök raan ni moc bi telephone ku gä ci bi ku ruac kɛ naath diaal ca kɛ la̱r ŋä la jiök raan okay mi ciek wi̱i̱ yɛn ɔ kä gɔaa bä. Cɛ jɛn la jiök raan mi ciek wi̱i̱ yɛn ɔ gɔaa bä cɛ nyiɛn dee kɔn mi ka kɔn ɛ ji̱. Kɛ ɣöö ŋän kɔn ɛ ji̱ ɛ raam mɔ ca kɔn ro̱ŋ kɔn dee kɔ gaak cɛ nyiɛn dee gaak ŋä kɛ jɛ. Dee tɔŋ ɛ wur mi jiëë dee tɔŋ lɛɛm lɛɛm mi dee tɔŋ baŋä cɛ kä bi na jiök mi cɛ la ram mɔ jɛ ro̱ŋ kɛ jɛ. Ji̱n the same thing naŋɛ wä gatdu kɛ nyaadu mi ca i̱ no̱ŋ thok kɛ jɛ ca wä nyaadu cɛ tenɛ kɛ gatdu cɛ tenɛ. Lap ni patient. Cuɔrɛ gaat jakä wä ba rɔ̱t yɛ moc kɛ riɛk. Ni kɛ mɛr kɛ mɛ bä min dääk kɔn i̱ wä mi ca i̱ jiök gatdu jal kɛ wan bi wä gat mɛ jiök jɛl kɛ la wan bi gatdu ku kueth. And then tɔ diaal bikɔ luny cäŋ. A kɛn ɛ kual jiɔ yɛ pan bä ruac kui̱ student ni kä tɔt kä bä ruac kɛ yɛ ni diaal kɛ kui̱ gaat ni kɔn canɛ jɛ kä raar. Whether ti kä mɛr kɛ mɛ, whether tɛ kä Australia gatdu, whether tɛ kä US, cu gat cu stress. Kɛ kɔn kuanɛ gaat kuanɛ kɛ stress more. Gaat kuanɛ kɛ stress more. Kulɛ gɔaa ni wä kɔn mi ca rɛ ŋa̱c gat rɛ tɛɛr yɛ. Banɛ jɛ calm down, banɛ ruac kɛ jɛ, banɛ cär bi kui̱ ni a gat nan cɛ jiääk, cɛ kula yɛ kɔŋ, ɛ cɛ kula yes tɛk ram mi dee la yɛ kɔŋ mi dee kɔŋ päl. Tɛk ram wä kɔŋ kɛ situation, tɛk ram wä kɔŋ mi nhɔk ni jɛ. Ba jɔl kɛ study ram mi wee kɔŋ ɛ di. Ɛŋu mi wee jɛ kɔŋ? Kä ma ciek bä ciek wee kɔŋ ɛ di. Kä nyamɛ wee kɔŋ ɛ di. Ma kueth nan tekɛ na tɛk ram cɛ cam kɔn kueth. Ciɛ bi luɔ̱ŋ. Ni ti kɔ la, ti kɔ la wa na wä lar jɔr kɛn dhin lar jɔr cikɛ bi luɔ̱ŋ kɔ lar kɛ na jɔr. Mi wä käp ni kɛ bi nyin ku jiɛ. My brother, sister, mi wä käp ni kɛ bi nyin ku jiɛ. A lɔ ju ci la jiɛk kɛ wä nɛnɛ gal ca ci na rɔ di ca i̱ kueth kä lɔ ci jiɛk kɛ wä nɛnɛ. A ram mi lɛr mi ji̱ jɔlɛ guiy lɛr wee ni kɛ bä wä pek wä ni. Yɛn ni kɔn tɛ gaat raar, please, gaat nyiet kä gaat wuni duɔr cɛ bɛc ɛlɔŋ gaat nyiet. Mi ca ku jiön ni mi ca ku pälɛ cie manä bi cianɛ bɛ ku jiɛ. Yɛ rial rɔ kä wuni ni, banɛ gaat banɛ kɛ com. Banɛ ŋuɛnɛ banɛ kɛ com. Banɛ ŋuɛnɛ banɛ lar kɛ wä, you still have future. And future ciɛ wä ci tekɛ 35, ci tekɛ 30, ciɛ nyɛn ciɛ ci kä future jiɛ. Ciɛ ci tekɛ 40 kä future jiɛ. Di wä gɔaa tin kɛ 50, kä di wä gɔaa tin kɛ 60, doesn't matter. Di riaŋ la bi yaŋ kä di riaŋ didi. Di la businessman, ji̱ la mi tɔk kä di la businessman ci la ram mi di. Kä di la leader ci la, ci dɔŋ kä di la leader ji̱n yaŋ. So cɛ ji̱ jakä wä nɛ bi la leader, ɛ kɛ wä ji̱ wä di ji̱n yaŋ mi ki la leader ni ma ji̱n yaŋ ɛ kalas ci jiɛ no. Cɛ nyɛn. Cɛ di la wä bi la leader ɛ kɛ wä nɛ ci la wur mi di, ci la wä ni nyɛn bi ku la leader no. Cɛ dit ni moc ji̱ kɛ leader, kä cɛ kuɛ ni moc ji̱ kɛ leader. Ɛ the way nan ku rɔɔdu present kɛ jɛ kä community kɛ way nan ku nyin ku kɛ lat kɛ jɛ. Dɛ jɛn ɛ ram mi ɛ lät nyin kɛ bi nɛ man run dɛ ji̱ bɛ leny dɛ la leader. Jɛn ɛ ram mi a ci rɔal kä social media run dɛ la kuɔr. Cɛ run ɛ wä kɔn bi nɛ la kuɔr dɛ la ni community kä. Kɔn ɛ ruac nɛ yɛ rial ni community kä ŋän mi ruac kä social media. Luaŋ ni dundä awareness, luaŋ ni community. Dundä ciɛ kuäär, ciɛ organ, ciɛ mɛnɛ, no. Dundä luaŋ ni community. Bä wä la organization run, bɛ lɛ wä jɛ kɛɛl. Bä wä la ŋu, bɛ lɛ wä jɛ kɛɛl, lakin dundä luaŋ ni community. Dundä ciɛ wä ni tɛk ram ma kua target nɛ jɛ kɛɛl, no, luaŋ ni community nuɔrä. That's why I don't mind about ti kɔ lat kɛ na ku luaŋ ni community. Ji̱n mi ben kɛ social media luaŋ ni community, pi luaŋ community. Luaŋ ni wä ni community dara gɔaa di. Ma ji̱n comedy, lɛ ni comedy in ti gɔw, ti ba ku yɛ nuɔrä bi nuɔrä kiit. Ciɛ dhɔl kɔn comedy ni. Kä ma ji̱ ram mi lɛ rin ruac kuɔth, please, loni wiaa ti gɔw ra bi kiet gɔaa, bi kiet gɔaa, ba jɔw du liŋ. Kä ma ji̱ ram mi lɛ rin wä nɛ nɛ ɛ support, please, moc na support. Kä mi lɛ rin wä ji̱n ɛ ji̱n politic, please, naŋ ɛ politic gɔaa, naŋ ɛ politic ɛ mi kua learn. Please cuɔt rɔ̱dan yac lɔrä. Kä mi ci nyimuɔɔn nɛn cɛ succeed cu yɛ cu gak kɛ jɛ kä cu jɛ kueth kä cu yɔ̱ɔ̱c piny kä cu jaak gua̱n tɛ̈r ɔ. Mi ci nyimuɔɔn nɛn cɛ succeed pälɛ kä mi ci dämuɔɔn nɛn succeed pälɛ. Successful bi duun ben. Mi ciɛ duun mi gɔaa mi ɛ jiɛ cu nyier kɛ ciɛ duun mi gɔaa ciɛ jiɛ bi duun ben. Ji̱n bi duun ben cäŋ wɛ ben ci dɔŋ bɛ ben nuundu. Mal mi di̱i̱t Nyadak, mal mi gɔaa läŋ, mal mi gɔaa läŋ Marsadak kä Arizona, mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ man Jimɛ. So ti la wä kɛ ben kä ji̱ run kɛnɛ muɔlä cäŋ kärɛ ben kä ji̱ bɛ wä gatdu ji̱ ram mɔ. So cɛ ro̱ŋ a wänä kɛ yɛn student ni a raan ci jɛ naŋ positively, a raan ci guic ni wä mi ci thil duɔrä walɛ mɛ ci jiääk, a raan ci guic ni wä ni nɛ di. Bakɔ mi cɔal ruac bakɔ rialikä bɛ rialikä kä social media at any time. Kɔn nɛ ti kɔn guic raan dee community dee bä com lam nɛ ti kɔn tɔ leader community bä com a kɛn. Bakɔ rɔ gor, bakɔ bä ruac. Bakɔ rɔ gor, bakɔ bä ruac. Ro̱ŋɛ kɛ ɣöö biɛ lat. Mi dee gaat ŋa̱r ŋa̱r. Generation kä kɔn. Gaat ti kɔn ti kɛ generation kä kɔn. Kɔn biɛl ni generation. Canɛ biɛl ni rɔɔdan. Kɔn gaat ti canɛ cop gua̱a̱th nath ti. Banɛ biɛl ni community. Community dan ban la̱t ni jɛ. Mi wanɛ community dan ku la̱t banɛ ku la gɔw. Mi kanɛ community, mi kanɛ jɛ la̱t canɛ bi gɔw. A jɛ an dee la̱t yɛn gɔaa ni ɣöö kɔn community. Gɔaa ni ɣöö community banɛ jɛ lät. So community mi canɛ lät. Ti mi ci kɔn lät ko kɛ gaat kä kɛ gaatku. Mi wä kɛ wi̱c jiɛn gaat tɔ kɛ gaat kä kɛ gaatku. Mi wä kɛ wi̱c jiɛn gaat tɔ kɛ nyiee kä kɛ nyieeku. Mi wä kɛ wi̱c jiɛn dhɔl tɔ kɛ dhɔl kä kɛ dhɔlku. Whatever ku yic jɛ cie wä ram mɔ dɔŋ ɛ ram ma nan kɛ ji̱ mɔ run bɛ rɔ tiey thuk ciëndu run. Wi̱i̱ ni wä dɔ̱ŋ gaatku gɔw kɛ, lakin run gaatku bɛ wä kɛ kɛ nɛnɛ ko kɛ gaat kɛn diaal. Nɛnɛ bɛ wä gaatku. So raan ci la wi̱i̱ ni wä ŋänɛ gɔw gaatkä, kɛ gɔaa, kɛ gɔaa ciëndä, kɛ gɔaa cɔwdä, kɛ gɔaa nyimaar, kɛ gɔaa dämaar. No, run bɛ ben kɛ ji̱. Komi wee community wee wä dä, wee ŋä wä dä, bɛ yi wä dä. Nɛ ŋä dee dee pany, mä dee nuɔɔr run bɛ ŋä bä dä. Cɛ bi guic ni wä ma dee ni nuɔɔrä mɛ, cɛ ti thin dee pany yɛn nanɛ mɛ, ɛŋä ni cieŋ a bi dee nɔ, nɛ kɔn dee jupɛ kac jɛ kɛn, cieŋ mi la bukɛ ni ciaŋ inɛ nɛ yɛn ni ti kɔn ni nɔanɛ wä bia nyi na thɔŋ mi ko̱r wä tiɛn kɛ jɛ kɛ kɛ jupɛ ca nɛn kɛn. Ko kɛn ci wi̱ciɛn ti ko ti wi̱ciɛn mi̱th. Lakin mi dee lar yɛ ni ti kɔn ni la guic yɛ duɔɔr. Ɛn ɛmɛ ci tuɔɔk kä nyi muɔɔr tuɔɔk kä ji̱. Kɛn ɛmɛ ci tuɔɔk kä dee muɔɔr tuɔɔk kä ji̱. Cu la guic ni wä mi nan ŋut duundu. A ram mi dɔŋ ɛ duundɛ nɔnɔ cɛ bi ben kä ŋä bɛ ben kä ji̱. Ko ji̱n ji̱ raan. Bɛ ben kɛ different way kä ji̱. A kɛl mɛ dee cuɔm ni kɔn. Yɛn ni kɔn ti a gaat i̱ wä raar kɛ ti gaat ku raar kɛ ti gaat maar ji̱ raar cuɔm ni rɔ̱dan kɛ ɣöö banɛ gaat manɛ kɔn banɛ kɛ luɔ̱c ti kɔn tɔ raar. So ŋän thiɛ luɔk ŋän cɛ bi mɛr. Ŋän I'm very, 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 cɛ la tight along, cɛ la, cɛ tight, cɛ tight, cɛ ti ŋuan yaŋ yɛn kɛn. Cɛ na dee bɛ mɛr ŋän wala bɛ mɛ lɛl, bɛ mɛ lɛl ŋän dɛŋ kɛ bɛ ruac na no. Na mɛ ruac kɛ mɔ. La wä bɛ nɛ 100, 200. Cɛ ŋän ɛn puɔ̱ny nɛ mɛ na jiɔ muɔ̱c ŋä. La wä jiäk nɛ diɔ̱k nɛ ŋuan kɛ ti kɔn baŋ lɛ muɔ̱c kɛn mɛ cɛ na jiɔ muɔ̱c ŋä. So min dee lar yɛ cɛ wä nɛ nɛ ŋän ɛ bä jiɔ na lan nɛ duɔr. Ji̱n bɛ kɛ duɔp in wi̱i̱ ji̱n. Duɔp in wi̱i̱ di luɔ̱n na lɛni jɛ. Duɔ̱p in guic di luɔ̱ɔ̱n na läni jɛ. Cɛ ŋän dɛŋ. Duɔ̱p du min guic yi, ji̱ ram min guic yi, ti kä Africa, ti kä United States, ti Canada, ti kä America, ti kä Europe, ti kä Australia. Duɔ̱p in guic di luɔ̱ɔ̱n nɛ kɛ nɛ kɔn luɔ̱k kɛ jɛn. Mi di luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä kɛ jɛ. Ɛn duɔ̱p mi luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä gɔaa. Ɛn duɔ̱p mi luɔ̱ɔ̱n yi nuɔ̱ɔ̱rä gɔaa. Luɔ̱ɔ̱n kɛ ŋu, luɔ̱ɔ̱n kɛ ŋu gɔaa. Ɛ bä wä kä news. News thaban tɛkɛ mi ci tuɔɔ. Tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. But cɛ la go̱o̱r bä wä thi̱n. Ŋän mi nɛ̈n ŋä mi nhɔk nuɔrä. Ti la nɛ̈n la lo̱k bä wä thi̱n nɛn bɛc kä lo̱k bä wä thi̱n nɛn di̱t. Kä lo̱k wä ni nɛ bä wä jɛ kueŋ thi̱n kɛ gua̱n tɛ̈r. Guiy nɛ weakness na kɔn guiy ni gua̱th ti kɔn in jiäk kä kɔn bɛɛd bä kɔn kulɛ piɛm thi̱n. La guiy tɛr cueedɛ mi bɛcɛ kɛ bɛc tɛr cueed Galuk. Kɛ bɛc tuer, kɛ bɛc duɔr kä IO, kɛ bɛc duɔr kä White Army. A jɛn guam bɛ kulɛ wä use kɛ wä bɛ kɔn kulɛ wä piɛm, bɛ wä kɔn kulɛ piɛm kɛ jɛ. Kɛ mi jiäkä man kɔn, bɛ guic, bɛ kulɛ wä use. Mi jiäkä dhɔl kɔn, bɛ guic, bɛ kulɛ wä use. Mi jiäkä ciɛ manä kɔn, bɛ guic, bɛ wä use. Mɛn bin tiam na Khartoum, bɛ liŋ a gɔaa bɛ rɔ pal piny, bɛ use against kɔn, bɛ wä rial kä bɛ la mi jiäk. Min tiam kɔn rol bucnä, bɛ nyɔk a use, bɛ jakä mi jiäk. Cäŋ mi derɛ mi gɔaa mi den a luäŋ. Min tiam kɔn kä Uganda, min tiam kɔn kä kɛmnä kɔn diaal, kä Dima, kä Sherkola, kä gua̱n diaal kɔn ta̱nɛ thi̱n. Min tiam kɔn jɛ la go̱o̱r kɛ gua̱n tɛ̈r kɛ bɛ kulɛ wä use. La wala nɛn ŋä nyin kɔn cä la ba̱a̱ thi̱n, cä kɛ la kuɛn ti kɔn. Te ti ŋuan tiam kɛ kɔn, but cä la wa̱a̱ thi̱n. Ko̱ ŋa̱c jiɛn ti tiam kɛ kɔn nianɛ kɛ, banɛ kɛ luäŋ kɛ rialikä. But mi wakä ŋa̱c gua̱n tɛ̈r kɛ gua̱n tɛ̈r a go̱o̱r ni weakness dun bia ŋa̱c cieŋ ŋän mi go̱o̱r weakness ni kiɛn. Ɛn wä njaŋ weakness ni kiɛn ɛn go̱o̱r ni jɛ. Kɛn bi go̱o̱r kɛ weakness ni kɛ, that's why weakness ni kɛ cakɛ bi la̱t. Cakɛ däm bɛ lɛ na ŋän weakness dee jɛ nɛn ta̱a̱ nɛn nɛnɛ ta̱a̱ nɛn nɛnɛ. Cɛ jɛn. Cɛ idä mɛr mi̱r. Thank you, thank you, Adam. Yɛn ŋuanä ti kɔn bɛ lan walɛ final ni walɛ kä message, sorry, bɛ lan walɛ ŋä wa kä message, ŋä wa kä news ti latdä. Jɛn ɛ mi a lar kɛ ni kä Jubɛ. Jɛn ɛ mi a lar kɛ ni kä Jubɛ. Go̱o̱r kɛ wunɛ ni ba nuɔrä ba kɛ youth wun duelä. Na jɛ liɔŋ news mi. Go̱o̱r kɛ nuɔrä ba kɛ youth wun duelä. A go̱o̱r kɛ wä yɛn ba yɛ wä jiön ni ciɛ nyɛ ŋu kɛ ni nyin kɛ yɛ. Ciɛ nyɛ ŋu kɛ ni nyin kɛ jɛ lar kɛ ni kä Jubɛ jɛn kua biɛl ni ja̱a̱ŋ. Jɛn kua biɛl ni ja̱a̱ŋ nuɔrä ko canɛ kɛ canɛ bi lɔŋ wä banɛ yieth kɛ duɔ̱ɔ̱p White Army ni canɛ bi lɔŋ. Kuɔth ni kɛ yɛn ni yɛn ciɛ nyɛ ŋu yieth kɛ ciɛ nyɛ ŋu. Ciɛ mi dee wä yɛ lak bia yieth kɛ thiäŋ dee wä yɛn thiäŋ bia yieth Gawäär dee wä Gawäär bia yieth kɛ lak dee wä jɛ nyaŋ bia yieth cɛ kuac bo̱o̱r cɛ kuac bo̱o̱r bia yieth. Ɛnɔ. Dee kɔn kuɔth nɔnɔ kä Pangak. Gɛ dhɔn dee kɛ wä rɛy Gaa-jiök dee wä yɛn, yɛn ciɛ läŋ kɛ yɛn ciɛ waŋ kɛɛc kɛ yɛn ciɛ ŋuɔ kɛ yɛn nɛ ci nyinyɛ. Cɛ jɛn ca dhɔl ciɛ nyɛ ŋu. Ɛ jɛn go̱rɛ nɔn jaŋ. Daa wä Gaa-jaak rɛy Gaa-jaak wä jiö yɛn, yɛn thiäŋ baarä kɛ yɛn, kɛ yɛn ŋa̱n bia yieth. Derɛ wä rɛy Bintiɛ derɛ wä yɛn dɔk dhɔl kɛ yɛ Bul derɛ wä Bul dhɔl kɛ yɛ Lëë yɛ Lëë ɛnɔ. Ɛ jɛn go̱rɛ nɔ jɛn ŋa̱rä dee kä Jubɛ. Jɛn ni bak lar jɛn ŋa̱rä dee kä Jubɛ. But cuɔn jɛ nhɔk. Nhɔanɛ jɛ wun nɛ kɔn nyieny ni kɔn kɛ jaŋ. Kɔ jɛn cɛ go̱r ba wä nyieny ni kɔn kɛ jaŋ. Cɛ la go̱r ɛ bɛ liŋ. Kɛn nɛy ti kɔn guɛc kɛ jɛ kɛn mi ca la nyieny na kɛ jaŋ. La guɛc jɛ kɛn la bi wä, ca mi go̱r kɛn ca bi jɛ, ca mi kuän bi jɛ kɛn. Ŋän dɛɛŋ bä mi̱th. Bɛ la nyieny na jaŋ kä bä ŋot miɛth. Kä bä ŋot tëk. Cɛ jɛn bi ŋän na mi wi̱i̱ lia̱a̱dä wä ben. Ciɛ bi kaŋ wä cɛ wä nyieny kɛ jaŋ, kä ciɛ bi kaŋ wä ka wä nyieny kɛ jaŋ. Cäŋ dä mi wee ben ŋän dɛɛŋ wä dɛɛŋ bä wä. Ciɛ bi gaw wä ka kɛ jaŋ, kä ciɛ bi gaw wä ka kɛ jaŋ. Bi cäŋ dä bi ben bä wä. Kä kuändä ciɛ bi ŋuɔ jaŋ nɛ ca kuändä ŋuɔ jaŋ kɛ wä cɛ wä jaŋ jiɛk kɛ nɔ. Kä ca pi̱i̱ kä ti kɔn ma cikɛ bi ŋuɔ jaŋ ca wä cɛ wä jaŋ jiɛk jaŋ nɔ. Kä ci pi̱i̱ a pi̱i̱ kä bi rep ca wä gɔaa jaŋ nɔ. Kä yiëë mɛ yiëë ŋä mɛ ca bi nɔŋ ɛ kuoth ɛ bɛ ŋuɔ cɛ wä jiɛk jaŋ nɔ. Kä ci yiëër cɛ bi rep cɛ wee gɔaa jaŋ nɔ. Cäŋdu mi cɛ ben la wee pee cäŋdu mi ci tuɔɔk ɛ jɛ cäŋdu yɛ ben kalas. Cu rɔɔdu kɔ ɛ yɛn kɔɔr ɛ yɛn ɛ ŋu ŋu dee cäŋdu bɛ ben. Wi̱i̱rɛ kɔakɛ cip kɛ wi̱i̱rɛ kɔakɛ rakith ŋu dee cäŋdu bɛ ben. Ŋu dee riɛkdu mi ben kä jɛ ben kä ji̱ cɛ i̱ bi gɔl. Nɛy ti kɔn nɛɛnä. Bin bä kulɛ wä thi̱n kä yɛn nɔnɔ ŋa̱r kɛ jɛ kä Jubɛ. Go̱rɛ wä kɔn, but attention bi kɔn ta̱n raar kɔn ta̱n kä mɛckɛl ɛn wun nɛ kɔn, ciɛ nyaŋu, cukɛ pa dɛp ni lɔrä. Cu wä but nɛ nɛ te wä kɛ ciɛ nyaŋu bi pa dɛp lɔrä, bi lɔ wä pär kɛ da̱a̱, bi Gawäär wä da̱a̱, bi Gaa-jaak wä da̱a̱, bi Gaa-jiök da̱a̱, bi Lak da̱a̱, bi Lëë da̱a̱, bi Bul da̱a̱. No, ciɛ nyɛn go̱r kɔn ni. So kɔn cieŋ kɛl. Kɔn Nuäärä, a kɔn cieŋ kɛl tɛ̈r, tɛ̈rä kɔn kɛ ja̱ŋ mɔmɛ gua̱n tɛ̈ran. So kɛn ŋa̱rä thi̱n nɔnɔ, cɛ la riɛ het ko cɛ bi wänä run kɛnɛ mɔc la riɛ het kɛn ŋa̱rä. Ba tuɔn ni kuɔth kɛn a raarɛ wänɛ, cɛ mi ca kɔn lɛr kɛn kɛ last year. Mi wa kɔ jiön nɛ yɛn ni di kɔn ni nɛ, a ji̱n Nyandɔw, kɛ ji̱n Dɛn Tɔaŋ, kɛ Galuk cia dee ruac kä duŋ Nasir. Kä cia dee ruac kä nyin Pangak. Dee ruac kä nyin Dhɔaarun, kuɔn a jiön ɔ kɛn. Mi ɛ ŋa̱r ma ŋa̱r kɛ ji̱ Jubɛ. Ŋa̱cɛ jɛ, jɛn ɛ ka wä thi̱n. Jɛn ɛ ka ga̱a̱n a lɔ̱ŋ. Kä jɛn ɛ nhɔk ni wun ni bä ruac kui̱ Nasir, bä ruac kui̱ Pangak, bä ruac kui̱ Köpɛ, bä ruac kui̱ Wulaŋ, bä ruac kui̱ Loŋcuk, bä ruac kui̱ Maiwut, bä ruac kui̱ Bulä, bä ruac kui̱ Lenä, bä ruac kui̱ Dɔw. Kɛn diaal kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛn diaal kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. I know the meaning divide the rules. Thakä bok dɛ. I know the meaning divide the rules. Ɛ policy mi ca ŋa ma te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lewn divide the rules. Cɛ bäkɛ kɔn. Nɛ rɛy luaak Kuɔth tɛkɛ divide the rules. Nɛ rɛy ŋukä tɛkɛ divide the rules. Nɛ wi̱i̱ lä tɛkɛ divide the rules. Divide the rules. Ɛ ma te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lewn mi kui̱ jɛ ji̱ ram mɔ. And divide the rules. Tɛ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi kui̱ jɛ. So mi ji̱n ji̱ ram mi kui̱ ni jɛ, ɛn ɣöö bi na da̱a̱, bi na Kuɔth, bi cieŋ, bi ɛ däk, bi na Kuɔth. Tɛ thi̱n ɛ wal, kä kɔn cɔal jɛ ram mi däk cieŋ, mi kuth cieŋ. Tɛ thi̱n kä kɔn a wal. Ɛnɔnɔ cä thuɔ̱k thi̱n. Rɛwdɛ mi diɛn jɛn ɛn. Kä news ti latdä. Päl rɔɔdu piny, la gɔ̱r kɛ piny, ko̱ru mulu kɛ ben, bi wä di ca kɔ lar dee. Yɛn nɛy ti kɔn in guic yɛn ɛ. Kɔn ta̱nɛ kɛ ideology in da̱a̱r ɛ wä. Tɛ̈r rɛydan kɔn wä ti canɛ luäŋ kɛ banɛ kɛ da̱a̱r. Tɛ̈ kɛ ideology in da̱a̱r ɛ wä. Tɛ̈ luäŋ kɛ banɛ da̱a̱r. From SPLA, wä mänɛ mëë ci dhɔr bɛ bin ca kɔn mänɛ kɛ 2013. Ci manɛ mɛ ciɛ kɛ cäŋ walɛ mɛ can te ka i̱ ɣöö tanɛ kɛ rɛw ti ca luäŋ kɛ dääk. Rɛw ti wiaa ca̱r thi̱n yɛ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ ŋän dɛŋ. Ti wiaa ca̱r thi̱n yɛ nuɔ̱ɔ̱ri ko̱ ŋän cä guiy thi̱n. Lakin cä go̱rɛ wä bä wä thi̱n bä solution nä kiɛn bä laŋ in ko cikɛ bi liŋ in tädi. Bikɛ wä liŋ nä ci dɔŋ kä bikɛ wä liŋ nä ci wi̱c kueŋ thi̱n a gɔaa guiy kɛ. Ideology da̱ŋ rɛw ti lät kɛ kɛ kɔn, ideology da̱ŋ rɛw lät kɛ ala gua̱th da̱ŋ rɛw ti lät kɛ kɛ kɔn. Kɛ kä muɔl kɔn confuse. Mi ci bä ruay mi ci tekɛ emotion bi rɔ confuse kɛ wä nɛ ɛn ɛ ca lɛl ɛ ŋu bi ɛ target kɛ bi ɛ guic jɛn ram kui̱ ŋɔa ji̱ nɛ ŋäc ŋɔa. Kɛ jɛn ideology da̱ŋ rɛw tɔ. Ideology kɛl. Ɛ duŋ kumɛ la movement. Kual ni cɔl kɔn ɛ kumɛ ciɛ kumɛ dan a iwuɔ kumɛ dan a iwuɔ dial ca iwuɔ kɛl a iwuɔ gat duel a iwuɔ gat mɛcar a iwuɔ ŋa a iwuɔ duel tur a iwuɔ nɛ kɔn kɛn dial la cɔal kɛ a iwuɔ kɛn dial baba kɛn dial kɛl. Ko kɛn dial kɛ a iwuɔ nɛ kɔn kɛn dial kɛ nyin gan nuɔrä. Ideology diɛn kä wä nɛ nɛ ɛ kɛn nɛ kɛn wä lɛr kɛn nɛ duŋ South Sudan kɛl ideology duŋ a iwuɔ. A iwuɔ nä kɔn diaal ideology diɛn ɛn a iwuɔ nä kɔn diaal. Lɛr kɛn nɛ mission kä ɣöö ba South Sudan ba jɛ rial a kä kɛn. Riɛk diɛn kɛɛliw ɛ riɛk South Sudan. Riɛk diɛn kɛɛliw ɛ riɛk kä ɣöö kumɛ min te kä South Sudan ba wee bilɛ wänä kɛn thi̱n. Ɛ riɛk nan te ka ideology nä movement ni diaal ɣöö kumɛ ba joc. Ideology diɛn nɔnɔ kumɛ cɛ jiɛk cɛ na cieŋ jiɛk cɛ na ga̱raar cɛ na muc kɛ lät. Ca cam ji̱ dhɔaar kɛl lɛr kɛ mɛ nɛnɛ ruac kɛ na thuk duël kɛl ca ideology mɛ ca kuiŋ thi̱n ɛ kɛn kä wä nɛnɛ. Ɛ duŋ South Sudan kɛɛliw mi ca kulɛ kui̱ ɛ kɛn gaat kɔn. Ɛ rɔ ideology ca pal kɛ naath ca pal kɛ jur. Ko duŋ mi ka pal kɛ jur dee ko̱r dee rɛ jur kɛ liw. Mɛ ideology na a iwuɔ mɛ ideology na dial kumɛ cɛ ben ba camɔ. La bä kɛ nɛy diaal jur dial ba iwuɔ ba bɛ camɔ kɛn mi ben miɛth dɛ. Bikɛ ben kä Wawa na bikɛ ben kä Western Equatoria bikɛ ben kä Eastern Equatoria bikɛ ben kä Bahr el Ghazal bikɛ ben bikɛ ri̱i̱ŋ gua̱dan ca bä cam kɛn jɛ. Mi ca bä gak kɛn jɛ tɛɛr kɛ ko̱rɛ ba pal na kɛn. Mi tɛ̈r kɛ ni ko̱rɛ ba päl ba wä ka ɛ duun nuɔrä. Mi tɛ̈r kɛ ni ko̱rɛ ba päl ba wä duun nuɔrä majority kɛ nuɔrä jɛ tɛ̈r kɛ kɛn. Ba tɛ̈r ɛ nuɔrä mi ben ni malɛ tha̱a̱ny kɛ malɛ bikɛ ri̱i̱n thi̱n kɛ cio̱kiɛn bikɛ ri̱i̱n kuan. Kɛ ɣöö di mi ci wut cikɛ dee lo̱k kɛ ɣöö ideology mi te ka iwuɔ cɛ lar ni a iwuɔ dun a diaal. Ideology mi te ka iwuɔ la car te ka iwuɔ cɛ wa iwuɔ dun a diaal. In general cɛ wä dun a diaal cɛ duŋ ram kɛl. Ɛnɔnɔ. Go̱o̱rɛ guey kɛ ŋi̱n mi di̱i̱t kä kɔn. Go̱o̱rɛ guey kɛ ŋi̱n mi di̱i̱t kä ji̱ ram inan ti ka iwuɔ kä ji̱ ram kua iwuɔ support cɛ go̱o̱rɛ guey ŋi̱n mi tɔt. Ko duɔ̱ɔ̱r cɛ dun kä rɔ a dun a diaal. Ko nɔ tekɛ ji̱ mɔ ɛ dun a diaal cɛ dun ji̱n kä rɔ a dun. Go̱o̱rɛ car kɛ ŋi̱n mi di̱i̱t mi go̱o̱ri jɛ wä nɛnɛ dun a diaal. Kä run ca bi bɛ ɣaar kä ji̱. Kä run ca bi wä yum lɛ thi̱n kɛ wä dun a diaal. Kä run ci bi wä guɛth thi̱n bä dun lɛ ŋän kɛ wä dun a diaal. Go̱o̱rɛ car ni gɔaa kä bia te plan mi gɔaa, okay. Cɛ kula dun a diaal mi bakɔ jiɛ thi̱n kɔn nuɔrä lo̱ŋu. Cɛ kula dun a diaal mi bakɔ jiɛ thi̱n kɔn nuɔrä ɛ lo̱ŋu. Kula ti min bɛ kɛ kɔn thi kɔn interest dan kɔn nuɔrä kɔn dan interest dan kɔn nuɔrä thil kɛ jɛ. Nɛrɛ ya iwuɔ thil kɛ jɛ. Kula ni rɔ thuɔ. Interest dan kɔn nuɔrä ɛ lo̱ŋu mi cɛ ku gɔaa iwuɔ kɛ cɛ ku ja iwuɔ kɛ cɛ jiɛ ɛŋu mɔ interest dan. Ku a iwuɔ mi tɛɛrɛ ni kora mɛ a iwuɔ jɔrɔl mi mɔ dun a diaal. Ɛ cäŋ ɛ ci ko̱r wa kä Nasir mɛ a duŋ a iwuɔ. Cɛ mbur kɛ nyieen kɛ a iwuɔ kɛ nyi kumɛ dee ko̱r wa kä Bahr el Ghazal kɛ tekɛ MP ni kä tekɛ kɛ na tekɛ kɛ ni ti kɛn ɛ kɔn support ra a iwuɔ ni dan dee ko̱r wa kä Bahr el Ghazal, dee ko̱r wa kä Northern Bahr el Ghazal, dee ko̱r wa rɛy Waw, dee ko̱r wa kä Makal, dee ko̱r wa everywhere mi tekɛ a iwuɔ dee na nyieny thin kɛ tɛrɛ na ideology tɛrɛ ni wä kɛn ɛ bikɛ survive. Ci ran dee ku la jiɛ bɛ rɛ mar kumɛ. Tɛ̈r kɛ ni ɣöö bikɛ survive. Ɛn gua̱a̱r dee mac wath thi̱n. Ci mac ci dee ku wath ni jɛn kä Nasir kɛ bɛ wath rɛy Lɔkä kɛ bɛ wath kä Pangak kɛ bɛ wath no rɛy Nuɔrä no. Derɛ wath gua̱a̱r ɛn gua̱a̱r. Ko ɛ dun a diaal. Jɛn jiɔ yɛn car thi̱n ɛn bum. Ko mi cia guic cieŋ ran mi bekɛ ko bɛ. Kɛ mi wä kɛ Nathir cuɔ rɔ thol ɛn jur diaal ɛ ji̱ dhɔ a wä na kä a wä na nyi̱i̱ ka iwuɔ. Ca lä thol in juut diaal. Ca kɛ thol. Lo̱k nɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ba jakä mi di̱i̱t gat ŋäc ni luɔtdɛ. Cuɔrä thol wä kɛ yiëë kɛ nuäärä. A diaal a ji̱ mɔ go̱o̱rɛ guey mi gɔaa kä yɛ nuäärä. Ɛ duŋ a i̱ ɣöö gɔaa, but a i̱ ɣöö duun a diaal. Ca wee pur käl guɔ kä mani käl wä thi̱n. Mëë ci nɛ bɛ guic ɛn a i̱ ɣöö duun a diaal kä ca na näk kɛ 2013 komi käm ni a ca na näk kɛ 2013. Ko nakä ni thok duël kɛl. Ko mëëdan Kiir mi ciɛ go̱o̱r bɛ nään ni kɛn Junubin diaal ti ci ka̱a̱c raar. Mi cɛ näk ni nuɔ̱ɔ̱rä. Dee la̱t te pa̱ny derɛ gɔaa ko̱r ma derɛ gɔaa ko̱r derɛ luɔ̱ŋ kui̱ kɛl. Ideology mi rɛwdɛ mi bä kulɛ ben thi̱n mi kualɛ kui̱n yɛ riɛt ɛmɛ ideology mi rɛwdɛ ɛ duŋ White Army. White Army kɛ ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱rä. Whether ca muc ciöt Gojam, ca muc ciöt ŋu, ca muc ciöt Cam Dɔr Kiir, ca muc ciöt ɛ Gaŋ Dɔr Kiir, ca muc ɛ ciöt ɛ a ka̱m jɛ mɔ. Ŋuɔ̱t ɛ White Army. Kokɛ ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱rä mi wëë kä ko̱o̱r jɛ nɛn. Ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱rä ci wänä kɛn ko̱o̱r kɛ ɣöö tëëkɛ kum mi go̱o̱r kɛ kɛn wänä kɛn ko̱o̱r kɛ ɣöö ca ciɛ manä kiɛn ca kɛ na ca kuën yɛ wä yɛt ɛ gɔaa cäŋ dol mëëdan mi ci video wä yɛt guic. Ca la wä yɛt ɛ gɔaa i̱ ɣöö ŋuɛ̈nɛ wä ko̱o̱r kɛ White Army kɛ ɣöö ca ciɛ manä kiɛn ca kɛ na. Ɛ kɛl mɛ cu White Army cuɛ moc jiɛn cu lɔ jiɛn jiɛ kɛ ɣöö ca gua̱nɛ kiɛn kɛnɛ manɛ kiɛn ca raan nyimanɛ kɛnɛ gaatkɛ ca raan dämanɛ kɛnɛ gaatkɛ ca raan dämanɛ ca raan cɔ nyimanɛ ca raan gat ruacdɛ nä ɛ ja̱a̱ŋ. Näkɛ ja̱a̱ŋ cikɛ näk kumɛ. Lakin kɔn kɛ ɣöö go̱r ni ti bara wä näkɛ kumɛ nä näkɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn ɔ näkɛ thuk duël kɛl ɔ ciɛ kumɛ näk thuk duël kɛl ɔ kɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn i̱ la̱rkɛ liŋ lɛp mëëdan duŋ a i̱ wut la̱rkɛ ni jɛ la thuɔ̱n i̱ ti la̱rkɛ ni lɛp la̱rkɛ liŋ lɛp. Nɛnɛ a Pagan Amum tɛ thi̱n, Wi̱i̱ Ay Dɛŋ Ajak tɛ thi̱n, Lol Gatkuɔth tɛ thi̱n, Gat Macar tɛ thi̱n, Taban tɛ thi̱n, Wi̱i̱ Alɛ Piɛŋ de ɛ Gat Lukɛ Biöŋ tɛ thi̱n. Ɛŋa diaal ɛ kɔn mɛn ni nath Dɛŋ Alɔr. Ɛŋa diaal ɛ kɔn tɛkɛ ja̱a̱ŋ kä tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä tɛkɛ Jubɛ Jubɛ. Ɛn group diɛn Gat Macar. Dee wä käp ni ɛn group, dee wä go̱rä group ni nɛy kɔn in te ti kɔn kua group support dee ku yan ni kɛ. Ciɛ mëë cɛ kɛ dee yan mëë jɛn yɛn group ni ɛn Kiir. Dee ku yan ni group ni thim dee nuɔ̱ɔ̱rä nä. But kɛ wä kam nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Cua nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱r door to door. La go̱o̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱r ca go̱o̱r ɛ wä nɛnɛ South Sudan kɔn ji̱n ti kɛɛl kɛ Gat, ji̱n ti kɛɛl kɛ wut in cua lɛ Gat Macar kɛ ji̱ raan Gat Macar. Ji̱n ɛ ji̱ raan nɛ ŋa, ji̱ raan Lo̱k Gatkuɔth. Ji̱n ɛ ji̱ raan nɛ Gat Lo̱k Gatkuɔth. Ka go̱o̱r naath nɔ. Ji̱n ɛ ji̱ raan Piɛŋ. Ji̱n ɛ ji̱ raan ŋa. Ka go̱o̱r naath nɔ. Cua go̱o̱r ni wä nuɔ̱ɔ̱r bäth. Cua go̱o̱r ni wä nuɔ̱ɔ̱r bäth. Wä nuɔ̱ɔ̱r nä kɛn mëë ku duɔl mɔ jiɛ wä nuɔ̱ɔ̱r nä kɛn door to door. Duŋ ca intelligent mi gɔaa ca lɛl ca go̱r group nä ca go̱r ni kɔn mɔc kɛ ŋa support, mɔc kɛ ŋa, mɔc Gat Macar support, mɔc yi wut in cua lɛ Gat Rose Mai support, mɔc yi ŋa support, mɔc yi Lo̱k Gatkuɔth support, mɔc yi go̱r kɛ ni support ɔnɛ ni jiɛ, mɔc yi Lam, mɔc yi Lam Akɔl support, mɔc yi wut in cua lɛ Pagan Amum support. Ca go̱r ni support ɔnɛ ni ti kɔn ni ci gaakɛ kɛn kumɛ. Mi cɛ go̱r ni support ɔnɛ ni ci gaakɛ kɛ ni ti kɔn support ɔnɛ derɛ gɔaa lɔŋ. Te pany ni na te ko̱r mi gɔaa mi lot, mi gɔaa mi lot kɛ dee wä kam a i̱ ɣöö kɛnɛ kumɛ. Thimɛ dee nuɔ̱ɔ̱r naŋ thi̱n. Thimɛ dee nuɔ̱ɔ̱r naŋ thi̱n. Dee ku bi̱i̱ rɛ jɛ na ma̱a̱th ɛ ɣöö kam a i̱ ɣöö kɛnɛ kumɛ kam opposition nä. Nɛy ti kɔn in go̱o̱r kɛ ɣöö ba kumɛ joc. Kɛnɛ kumɛ dee ku guic ni jɛ nɔ. Ku ɛn ɛ ka̱r ti la tɛk ɣöö kumɛ ba juɔc raar group. Group ma yɛn ɛmɔ ciɛ thok duël kɛl ɛ group bɛ kumɛ juɔc raar. Ɛn group mɛ mi ciɛ kumɛ lo̱kɛ juɔc bɛ kumɛ käp. Kä mi ca juɔc yɛ kumɛ, and then ba nɛ kɛ jal käp. Ba kɛ nɛ kumɛ kɛ ba kɛ yɛn ɛ kumɛ. Ɛ mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ duŋ South Sudan kä ruaadɛ. Ɛŋgilab ti nyin ŋuan cikɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi cikɛ fail ba ji̱kiɛn ŋuɔ̱t. Mi cikɛ gɔw ba nɛ kɔn a juɔc kɛn ba joc. That's it. Lakin kɛ wee kam nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Cuɔ nuɔ̱ɔ̱rä cuɔ kɛ nä door to door. Cuɔ kɛ bar yɛ jiö. Cuɔ gaat ŋuɔ̱t. Cuɔ män nä. Cuɔ nyier nä. Ɛŋu mi no̱o̱ŋ ɛnɔ? Ɛ kam nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ideology duŋ White Army wä nɛnɛ. Ɛŋu thiec White Army, ɛŋu mɛ nakɛ nɛnɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mi la thiec kɛ nɛy ni ciaŋ mɛ cäŋ walɛ mɛ cäŋ bi na wä. Mɛ cäŋ bi na luk, mɛ cäŋ bi na ruac kɛ go̱rä ba cuth kɛn, ba cuth kɛ wä tɔ̱ kɛ movement nɔ. Ɛ kɔn White Army ɛŋu mɛ nakɛ nɛnɛ door to door. Mɔ na̱k kɛn nɛ yɔ ɛ lo̱ŋ. Mɛ wa bo̱o̱n nɛ yɔ kä na̱k kɛn nɛ cakɔ ŋu lɛl. Mɛ ŋuɔ̱t kɛn ɛ man kä ŋuɔ̱t kɛ kɔ ŋuɔ̱t kɛ manɛ kɔ ŋuɔ̱t kɛ gua̱a̱r kɔ mɛ cakɔ ŋu lɛl. Kɔn nuɔrä kä ma liŋ lap mɛ ti lar kɛn jɛ kɛn thi̱n na diaal tekɛ thi̱n liŋ lap cɛ duŋ gat mɛ ca̱r kä rɔadɛ. Ɛ na diaal kä gat mɛ ca̱r ba jɛn kä rɔadɛ ma gat mɛ ca̱r diɛ ku biɛr puɔ̱nydɛ gat mɛ ca̱r. Ɛ ŋu mɛ nöŋ wä ba nɛy na. Kɔn nuɔrä ideology duŋ White Army wä nɛ kɔn mɛ cɛ la kamdɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Bakɔ thii päl kɛ ja̱a̱ŋ. Bakɔ rɔ col. Yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi cia iliŋ bakɔ ri bɛny lɛl bakɔ rɔ col. Ɛ ruacdan kɔn White Army kɔn nuɔrä. Ti ca man nɛn nä kä ca gua̱n nɛn nä kä ca nɛn na baŋ. Cu but ji̱n bakɔ päl mi guic jɛ wee cieŋ ci kumɛ juɔc nɛ walɛ. Ëë mi ca kumɛ ku naŋ a gan nuɔrä mi tɛ gan nuɔrä mi ci la kuäär. Ɛ kɔn bakɔ päl cakɔ bi päl bakɔ thiëëŋ wumɛ näk nɛy. Ko kɔn kɔn al. Mi näk nɛy ɛ näk man kä näk gaat ɛ luŋu. Mi näk naath ɛ luŋu bakɔ thiec. Wikɛ jiö ko kɛn ja̱a̱ŋ ŋa̱c kɛn wä nɛnɛ nɛ bɛ la duŋ kiɛɛr mi wä kiɛɛr ku jiɛn ba päl ɛ nuɔrä kac kɛnɛ. Mɛr kɛ kɛ tha̱a̱ŋ nuɔrä kiɛɛr wen cɛ pɛny mi ci riɛk ku ti̱nɛ dee päl ɛ nuɔrä no cakɔ bi päl kɔn nuɔrä. Ɛn wä cia nɛy nä män gat cakɔ bi päl. Te nɛ kɛ question ŋu mi näk naath. Mi näk thuk duël kɛɛl ɔ ŋu. Te nɛ kɛ question kɔn nuɔrä. Ideology mi rɛwdɛ nɔnɔ. Kɛ ideology arɛ kukɛ la wä kuɛɛr. Mi ram bä nhial bɛ wee yɛn palɛ jɛ duundun ɛmɛ biakä duunda. Mi mɔ riɛk kä kɔn mi canɛ mi lo̱w ɣöö mi lo̱w dee ɣöö banɛ clear. Bi ram ɛmɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r jiɛ bɛ wee ji̱n ŋu ji̱n lat ji̱n palɛ ber kä duundun mɛmɛ. Berɛ bɛ juɔc nɛ ni jɛ ram ɛ bä wä kuäärä. Ɛ ram ɛ ɣec. Ɛn duundä wucɛ juɔc duundä ŋu mɛ na kɛŋä thieen ŋä ŋu mɛ na kɛŋä. Ɛ biɛ thieen run biɛ thieen muɔlä, no, it's not. Thieen ŋän te ri mɛ ŋu mɛ na kɛn ŋä mɛ ŋu na kɛ ŋä mɛ ŋu. Kä nak kɛ ciëndä kä nak kɛ naath kä juɔc kɛ naath kä bok kɛ naath kä wa cap ju ɛŋu mi la riɛk mi cakɔ lɛl kɔn nuɔrä. That's our question. A jɛn kualɛ go̱r bä clear kä yɛ. Ɛn wä nɛnɛ yɛn ɛ di kɔn in tiak ideology kä wä nɛnɛ go̱rɛ wä South Sudan kɛl bia cuɔ̱cdɛ woc bia na diaal bia kä jakä wä bikɛ la free nä bia na diaal bia jak bikɛ la murtanä cɛ jiɛk nhɔk nɛ kuɔt tenɛ rɛy South Sudan tɔ. Te nɛ rɛy South Sudan ma mi bi kɔn South Sudan ma kɔn South Sudan ba wä ni ma mi gɔw na diaal ba gɔw na kɛɛl dee nɛ lo̱ŋ gɔy. Mi a wä te di pany nɛ ci wä guth go̱r ci na nyuur dee nɛ ilɛ lo̱. Ma te nɛ rɛy South Sudan mi go̱r ni South Sudan kɛɛl ma te nɛ rɛy dɛ. Kä ma gaat bi te nɛ gaat dee rɛy dɛ. So ci nɛ dee lo̱ wä nɛ na bikɛ gɔw lakin mi kun ila wä gäy wä mɔ cɛ wä jiɛ wä nɛ mi wä bi lia̱a̱dɛ bɛ jiɛ kɔn. Ba wä target wä kɔn nuɔrä jiɛ lo̱ŋ nɛ. Ciɛ ŋän min bä lar yɛ ideology na rɔ thuɔk puc guackɛ. Lakin go̱n banɛ guiyɛ gɔaa. Banɛ guiyɛ ŋu mɛ lo̱ŋ ŋuɛ kä ŋu mɛ lo̱ŋ ŋuɛ mɛ bi kulɛ bä tuɔm thiɛkä. Cuɔnɛ kakɛ kɛn jiay wä yɛn ŋu dee lar nɛ yɛn ɛ go̱r nɛ South Sudan kɛ cuɔnɛ kakɛ kɛ bä ko kɛn a lat yɛn mɛ go̱r kɛnɛ. Ciɛ ŋän cä kakɛ yɛ lat dun mɛ go̱r yɛn ikɔn go̱r nɛ wä bia kum bia joc. Bia Kiir bia joc cɛ rɛ mɛ cɛ yɛn jiay wä wunɛ Kiir cia bi joc kɛ lɛp. Kiir bia joc kɛ ko̱r. Kɔn nɛ anɛ jɛ bi without ko̱r ca cia Kiir ya bi luŋ kɛ joc. Kiir ya bi joc kɛ rɔ ɛ pi̱th thalam kɛ ŋu pi̱th thalam cia Kiir bi joc kɛ jɛ. Pi̱th mɔ ca lar ja̱ŋ nɛ wal wä cia Kiir bi mɛr juɔ̱c kɛ jɛ pi̱th mɔ bɛ la no̱ŋ ni jɛ bɛ yan kɛ jɛ. Pi̱th bɛ yan ni jɛ cia la ni ti kɔ jɛ mi la yɛn nuɔrɛ pi̱th. Pi̱th bɛ yan ni jɛ bɛ yɛn dial thuɔl luakä bɛ yɛn dial thukɛ näk pi̱th. A yɛn ɛ gɔw kɔn ɛ gɔw kɔn thilɛ raan dɔaar. Mɛ la mɛɛk duɔɔr kä ni succeed. Thilɛ raan dɔaar bɛ la bun nɛ ŋɛn mi go̱o̱rɛ ŋɛn bɛ na mɛnɛ bɛ mɛ lɛl no. Agenda ru te thi̱n. Biɛ la nɛy ti kɔn go̱o̱r wä ba liŋ. Bi na jɔ agenda di min go̱o̱rä go̱o̱rä wä kum bɛ jiɛn mɛn bi thuɔ. Lakin tëëkɛ ti lar kɛ a nɛr cikɛ bi la näkɛ. Ciɛ jɛn ti ka agenda ru mi nan la republic mi la republic agenda ru mi nan la ri mi lap ji̱n mi guiy yi mi dee wɛk ji̱. Ko situation nan te piny kɛn situation nan te kä world cikɛ kɛl. Jɛn kual a bor kɛ tɔɔ kɛ internal kɛ external. Nyin ti kɔn tɔɔ nyin external la naŋɛ kɛ external kɛ nyin external naŋɛ kɛ internal. Jɛn in jɛ kɛ kɔn nɔ. Kɔn nyin ti kɔn te piny naŋ nɛ kɛ lam nyin piny. Piny thɔŋ mi duɔpä jɛ duɔpä jɛ duɔpä jɛ. Dhɛn mun a bɛ nhial in ba bɛ la duɔpä diɛn. Tɛn in ba wä ɛ lo̱kɛn. So min dee lar yɛ kɔn lɔc ci la jiɛk. Mi ci ji̱ a i̱ wä jiɛ ruackɛ lar ka ideology diɛn ɛ ruɔn nɛnɛ nɛnɛ. Ɛ mi bi na naŋ ro̱o̱ nhial a duɔp a i̱ wä wanɛ thi̱n. Lɛl ni yɛ kɛ duŋ Martin Luther King kɛnɛ Catholic. Kɛ Martin Luther King kɛnɛ muɛŋɛ kɛ thäm. Martin Luther King mëë ci gak kɛnɛ Catholic. Cɛ Catholic jiɔŋ ɛn ɛ bä jiɛɛn. Ca jiök bi rɔ moc kɛ luak. Cɛ wee Mary mɛ cɛ go̱o̱r wee bɛ support Mary. Ca wee Mary man Jesus cɛ go̱o̱r bɛ support. Kɛ wee ŋän guɛy ni wee Jesus jɛ ram ba support. The first question mi ca guiyɛ kɛn kawai ni wee bɛ jɛ kä ca guiyɛ Pope, ca guiyɛ Pope nɛnɛ nɛ jiɛkɛ bɛ wi̱c bɛ religion kä bɛ Christianity bɛ ŋa̱r ŋa̱r. An Martin bɛ Christianity bɛ ŋa̱r ŋa̱r ni ri kɔn go̱o̱r bi cuth rɛy bikɛ cuth rɛy. Ba Christianity ba dä, ba ruac Kuɔth ba dä, ba ŋa̱r ŋa̱r, ba Bible ba dä. Lukɛ wä nyuur ji̱ Catholic wä pɛl kɛ. Ca Martin Luther kulɛ thiac jiɔ Martin Luther King. Ɔ ni guiy tɔt pany kä Catholic. A ji̱n kɔn ni jakɔ. Kɔ kua Mary support ɛ. Kä ji̱n ji̱n bi ŋuɔ lɛl. Ɛ ŋän bä cuɔ̱ŋ kɛ luaadä. Ɔ bi cuɔ̱ŋ kɛ luaadu. Bible ŋäthi. Bible ŋa̱th jɛ. Ŋäthi jɛ ji̱th ɛ jiɛ li̱th. Ŋa̱th jɛ ji̱th ɛ jiɛ li̱th. Ŋäthi jɛ wä ji̱th ɛ gar Kuɔth. Ŋa̱th jɛ ji̱th ɛ gar Kuɔth. A gar ma kɔ lɛ luaadu. Thilɛ mi gak kɔn ɛ päli kɔn Mary da kɛ Jesus da kɛ Joseph da. Ji̱n wee wä lɛp luaadu mi nan in guiy yi mi gɔaa kɛ ji̱. Cu kɔ kulɛ wä muc macakɛl nä. Lɛp luaadu mi ŋäth in wä nɛnɛ ci Maria ci ɛ ŋäth ci ŋa ŋäth. Cu Martin Lutheran King cuɛ jiɛn cuɛ luaadɛ wä lɛp la Lutheran cuɛ nyuur luaadɛ ŋäth ɛ Bible kuɛŋ nɛ Bible kɛɛl ɛ koc ca jiök bi kuɛn nɛ Bible kuɛn nɛ mi ci cɛ wee. Ca jiök kɛ la lɛp dunu. Cuɛ duun ɛ wä lɛp. Cuɛ wä tekɛ Lutheran, cuɛ wä tekɛ ŋu ci ŋual ɛ wä branch rɛy mi. Ɛ para mɔ pa lakin ŋa̱th kɛ nɛ Bible kɛl ɔ. My question to you, yɛn Nuɔrä. Ji̱n mä nhɔk i̱ Nuɔr. Kä ŋäth i̱ wä Nuɔr. Thiee wun kɛ ji̱ ti ka i̱ wä. Ko yɛn gua̱n tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ. Ji̱n ŋäth jɛ gua̱n tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ. Ai kä wä nyieeni wä yɔ̱ni mac du thi̱n ɛ bä mac du yɔ̱ thi̱n ɛ yiëëth ni ɛ gua̱n tɛ̈ran. Yiëëth ni kɛ gua̱n tɛ̈ran ko näk ji̱ kɛ näk ŋä. Ji̱n mi ŋäth yɛ gua̱n tɛ̈ran wä ni mi ja̱ŋ wä yiëëth ni kɛ jɛ. Kudun näk kɛ wä näk yɛ tɛkɛ ka̱k kɛ ji̱n ɛ kumɛ yiëëth ni kɛ jɛ. Ɛŋä ni ŋa̱th ɛ jɛ yiëëth ɛ jɛ yiëëth kɛ puɔ̱ny jɛ ŋä bä yiëëth kɛ jɛ. Yiëëth ni kɛ gua̱n tɛ̈ran. Cuɔn a kueth ni rɔ̱dan. Cuɔ la na agenda na kɔn raar. Cuɔ la ni wä jiɛk jiay wä. Cuɔ la ni wä jiɛk wayami. Cuɔ la ni wä jiɛk mumɛn diaal. Mumɛn a iwä diaal jiɛk. No, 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 no. Tɛ̈r nɛ ni ko̱r kɛ gua̱n tɛ̈ran. Ca nɛ juɔc ni walɛ. Go̱o̱ri kurthi bi kurthi do naŋ. Ca kurthi go̱o̱r mɔ go̱o̱r bä du la wä lat. Go̱o̱r ni nyuul wa bä, nyuul wa bä tɔ ciɛnä. Ɛŋa biɛ bä kap ciɛnä. Let us reach to the point ko canɛ gua̱n tɛ̈r canɛ juɔc. Then ba rɔ moc, ba rɔ moc nyin kɔn lɛ kɔn kɛ tɔ. Kurɛ moc kɛ movement, kurɛ moc kɛ ata lɛ lɛ ri du la ŋu bi du la lap ji̱n. Ɛ täädi mɛ. La nɔ gua̱n tɛ̈ran puɔ̱nydɛ kɛɛli wä ja̱ŋ. Cɛ kɔn no̱ŋ Uganda ni no̱ŋ ni kɛ puɔ̱nydɛ. Cɛ kɔn no̱ŋ Tɛ̈t no̱ŋ ni kɛ puɔ̱nydɛ. Cɛ kɔn no̱ŋ Bär no̱ŋ ni kɛ puɔ̱nydɛ. Ɛn ɛ diaal kɔn no̱ŋ kɛn diaal wä kɛ ni kɔr jäŋä. Duŋ thilɛ ja̱ŋ cɛ kɛ cikɛ dee ben puɔ̱nydan. No̱o̱ŋ kɛ kɔr jäŋä kɛ ti kɔn ni ria bä kɛ kɔr jäŋä. Gua̱n tɛ̈ran imɔ gua̱n tɛ̈ran pany ja̱ŋ kɛ ɣöö lo̱o̱ bɛ kulɛ juɔc ɣöö jɛ nɛ ja̱ŋ bɛ rɔw no̱ŋ ŋu bɛ rɔw no̱ŋ ŋu bɛ rɔw no̱ŋ ŋu bia kɛ jiäk Nuɔ̱ɔ̱rä. That's it. Kɔn bä rɔ bar kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä thi kɔn wä jiäk ŋu thi kɔn wä jiäk ŋu. Mi ji̱ a i̱ wä jiäk ruac kɛ please cu la ŋɛ̈ny kä cu agitate kä cu ya lar kɛn jiäk kä mi ci rar wa ya mi jiäk bä cɛ ruac bä cu mi nan dee cu guic jiäk guic nɛ gua̱n tɛ̈ran. That's my point kä yɛ. Ɛ wä yɛn na jɛ ɛ wä yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä la tɛ̈r nɛ dun Nuɔ̱ɔ̱rä. Wä inɛ ja̱ŋ ɛmɛ rɛydan banɛ gɔw. That's it. Tɛ̈r nɛ dundan kä wä ci nɛ ja̱ŋ go̱o̱r dhɔra. Yɛn ɛ kɔn bia wä kɔn ɛ kɔn guic nɛ ci nɛ go̱o̱r ja̱ŋ ba la wä pek gua ba pek thi̱n bi yɛn ɛ kɔn yɛn go̱o̱r ɛ wä bia wä nhiam bia la wä nhiam. Bia la wä nhiam gua bia la wä jiö. Ma yɛn wianä Jubɛ wianä Bahr el Ghazal bia la wä kɔn ɛ kɔn ca guic wä ca pek Bahr el Ghazal kɛ ca kɔ pek kä Jubɛ kɛ bakɔ wä bakɔ guɔ̱r bäŋ ja̱ŋ gua wä thi̱n ɔ ba wä ni Uganda ruacda. Ba wä kɔrun. Mä cia wi̱i̱n kɔn cia pek kurthi a gar ca kɔ kurthi da jɛ. Yɛn kɔn ŋuɔt tɛm mi go̱o̱rä kɛ ja̱ŋ gar wiak nhiam. Ɛnɔ. A jɛ ni bi kɔn luɔ̱ŋ kɔn dial buɔy ŋä kɛ thäm. Kuɔ la kap rɔ̱dan ciöönä wala ca lar na ŋunä ca lar na ŋunä ci na ŋunä ku gaŋä. No, no, pal nɛ kɛ gaŋ tɔtɔ pal nɛ kɛ. Please, my brother and sister, pal nɛ kɛ. Gua̱n tɛ̈ran cɛ ji̱ ŋäc ɛn ɣöö nɛnɛ ɣä ɛ ji̱n a i̱ ɣöö cɛ ji̱ ŋäc ɣöö ji̱n Wayami cɛ ji̱ ŋäc ɣöö ji̱n Wayami mi gat wec duel. Pek ɣöö ji̱n wä näk ji̱ kuek ɛ nam aman. Gua̱n tɛ̈ran pek ɣöö ji̱n wä näk ji̱. Gua̱n tɛ̈ran cɛ na liŋ. Ɛ ram ɛ ran a i̱ ɣöö ŋak ram ɛ ran ŋak ram ɛ ran Wayami cɛ na liŋ. Pek ɣöö cɛ ji̱ ji̱n wä näk ji̱. So mi ɛ pek ji̱n wä näk ji̱ whether ku tekɛ a i̱ ɣöö kɛ ku ci tekɛ a i̱ ɣöö näk ji̱ ma bi rɔ ku rialikä. Ɛ jɛn math i̱ ba beŋä ba bɛ la̱r yɛ. Gua̱n tɛ̈ran ɛ kɛl kä kueŋni wi̱c jam thi̱n. Kɔn ɛ käp ni pa̱ny kɔn cu käp ni Dɛŋ Gamieth ala dee tuaŋ bi Dɛŋ wä käp Gamieth. Ca lar ɛ Gatdet, Gatdet käp Gamieth. Gatdet ma jɛ ran a i̱ ɣöö thiee mɛc kɛlɛ jɛ Gatdet käp na i̱ ɣöö wur kɛ jɛ ɣäcni duundu thiee mɛc kɛlɛ kɛ ji̱. Ɛ ji̱n ŋa ji̱n ɣäc a i̱ ɣöö ɣäcni duundu cä gak kɛ ji̱. Ɛ ji̱n ŋa ɣäc a i̱ ɣöö du cä gak kɛ ji̱. Ɛ ŋän ɣa̱ yɛ White Army dee cu gak kɛ ŋä. Ŋän ɣa̱ yɛ movement dee Upper Nile ŋu cu gak kɛ ŋä. Wanɛ kɛ gua̱n tɛ ran ɛ kɛl. Samuel Gai mal ma dit mal mi gɔaa. Gatdet mal ma dit mal mi gɔaa lɔŋ Gatdet. Wanɛ kɛ gua̱n tɛ ran ɛ kɛl. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Wanɛ kɛ gua̱n tɛ ran ɛ kɛl. That's it. Canɛ luɔ̱ŋ kɛ juɔy banɛ gɔw. So jɛn dee lar yɛ bä ni ŋän kɛ baba lar jɛ yɛ tɛn ti a lar kɛn kuɔth kɛ kɔn. Ba ilɛ jiö tɔk kɛ IO Garɛ Macar, ba ilɛ jiö tɔk kɛ IO Par Kuɔl, ba ilɛ jiö pal nɛ kɛ dial tɔ IO danɛ kɛl kɛ tɛɛrɛ kɔn kɛ jaŋ. Ram mi ben kɛ lany dan ŋi̱i̱n jaŋ banɛ jiö ben ji̱n kɛ lany bɛ wä yie kɔn kɛl jaŋ ru banɛ wä jiö ŋa kɛ mi kɔn ŋi̱n a kap ciö ni mi dan. Kuɔr jɛ thiec tɛr banɛ thiec cäŋ kɛl. Ko tɛ gua̱ bi na rɔ thiec thin. Ti diaal tɛ gua̱ bi kɔ thuɔth thin. Tɛ gua̱ ba rɔ thiec thin cäŋ kɛl ŋa kɛ mi la riir na mi dan. Ji̱n den tɔ̱a̱ŋ mi la riir na mi dan ŋu la riir na baŋ bɛ thiec ci duɔr ku gɔaa. Na ci na la thiec ti na ko̱r. Kä ci na diɛ la kueth ti na ko̱r. Yɛn cuɔr jɛ nyɔk mi tɛ mi ci lo̱k ram, please. Käp ni thiak cieŋ te di ŋuan lo̱, lakin kap kɛ thiak kɛ wä kɛ dun wara. Takɛ nyɛ kä ti ŋuan di lo̱ duŋ a riɛ pay mi kuɔn ni wä bä ŋɔa bär jɛ run tat di ŋuan lo̱. But kap kɛ thiak. Muɔc ŋa tiak individual bɛ kua kueth individual ka tɔaŋ ci te nɛn ka tɔaŋ ti nɛn. Mi wä club house ba kueth cɛ wä ni kɛ ba kueth cɛ wä rɛ. Kä cɛ la gak. La dɔal ni kɛ bä ran jɔkɛ mi cɛ nyiɛn ɔ ŋän ma lic bä rɔɔdɛ puɔt. Kuɛ ŋa̱c jɛ ni go̱o̱rɛ go̱o̱rɛ bɛ ŋa̱c ji̱ tet go̱o̱rɛ ba gaw ni ba wä liŋ kɔn tɛɛr ci dɛŋ ga kɛnɛ Gatdet kɛ ci dɛŋ ga kɛnɛ Galuk kɛ ci dɛŋ ga kɛnɛ Tyson kɛ ci dɛŋ ci ga kɛnɛ baŋ. Ka la jɛn go̱o̱r kɛ kɔn tɛɛr nɔ. Ca go̱o̱rɛ ba yuth kɔn tɛɛr. Ca go̱o̱r ba ŋa̱c yuth kɔn tɛɛr kɛ ba kam dɔ kɔn dämaar ba yuth kɔn tɛɛr ca go̱o̱r. So kɔn cuɔnɛ jakä gua̱n tɛ̈r bɛ nyin kɔn bɛ kulo use against us cuɔnɛ jɛ go̱o̱r. From today mi lorɛ yin ji̱ IO tɛn kɔn ko̱ran ko̱r tɛ̈n ko̱ran kɛɛl jɔy ni jɛ raar rɛy nuɔrä. Canɛ ku thuɔrɛ canɛ cop rɛ ja̱a̱n nɔk canɛ guic wanɛ thi̱n bia wa kɔ nhiam ba jɔk ar kɔ kua dhɔl kɔ kua dhɔr gam kua kɔ nhiam. Ja kɔ nhiam min ji̱ ni kɔn go̱o̱r duɔr cia wä jiɛ bä ɛ dum bi dee bi mi̱th yɛ kɛɛl bä ca mi̱th dee bi lo̱k kä cakɔ dun a luɔ̱ŋ bä bia mi̱th kɔ kɛɛl bä kɔ ŋɔk kɔ bia kɛ cam kä yio̱k kur a käp inɛ kɛ cam ma tini kɔ la̱t ni kɛɛl. Thilɛ mi jiäk kä kɔn. Cia wä kä kum ba yɛ bɛ jiɛ bɛ ba nyin kun cam. Cakɔ te rɛy cieŋ bia wä kɔ bɛ cam. Ŋuɔ̱n ɛ jal ni kɛɛl. We supporting each other. So kɔn kɔn nuɔrä. A cuɔrɛ agenda da̱rä wuti da̱ okay. Da agenda da mi la nɛ kɔn White Army mɛ loŋ ni ni wä ca man ni ni nä kɛn kɔn ni ni mɛ. Ca ni pä ni kɔn nuɔrä mɛ. Ɛ agenda da mi guic ni wun ni ca la rɛ ɛ rɔk ɛ kumɛ. Kɛ a la rɔk ɛ jaŋ. Näk ni jaŋ ci ni näk South Sudan dial näk ni jaŋ. Tëë nakä ni ŋäcni kɛ cual jɛ Mathiaŋ Anyɔr, cual jɛ Dot Bany, cual jɛ Gɔl Wɛŋ, cual jɛ Abu Ciok, cual jɛ ŋäcni kɛ ni tëë nakä ni. Cual jɛ mi cual ŋu cual Agwelɛk, cual ŋäcni ni nakä ni. Ci ni kɛ kuc. Kɔn nuɔrä ŋäcni ni tëë kɔn cual kɛ thut duelɛ. Ci ni näk kum thilɛ kum mi cual dirɛ Mathiaŋ Anyɔr mi ca mɛn te näk kä dirɛ mi kä ti mi cual Mathiaŋ Anyɔr mianä kä dirɛ mianä kä Eastern Equatoria kɛ Western Equatoria thil kɛ jɛ. Thilɛ kɛ ti mi cual Mathiaŋ Anyɔr mia rɛy tɛr thil kɛ jɛ. Thilɛ kɛ ti mi cual Mathiaŋ Anyɔr mia rɛy ni ti kɔn in cual Jɛbɛ thil kɛ jɛ. Mathiaŋ Anyɔr ɛ duŋ janä. Dut Beny ɛ duŋ janä. White Army dunda te ram kɛ dundɛ. So ji̱n dun cu lo̱k kɛ dun radiɛn. Cu dun bi lo̱k kɛ dun radiɛn. Again final word mɛn a cu dun cu bi lo̱k kɛ dun radiɛn ko ram mi tɛ kɛ dundɛ. Bi mal Kuɔth bɛ tɛ kɛl mɛ tɛ mɛ guic cɛ duir. Telephone dɛ open biɛ yɔrä kɛ biɛ nyɔ luŋä. Kamdan jal nɛ kɛl as a team a wanɛ kɔn tɛ nɛ ko̱r kɛ kɔn tɛ ran kɛl. Mɛ cɛ tɛ mɛ cɛ duel lanɛ jɛ. Cuɔnɛ rɔɔdan cuɔdan bi expose lanɛ nɛ jɛ mɛ tɛ mi duel. Ciɛ ŋän mɛ tɛ mɛ wallo. Ɛ bɛ riɛr kɛn ni ti kɔn cɛ lo̱o̱ duɔɔr. Group bä lo̱o̱ duɔɔr bä kɛ jiɔ yɛn mi riɛn mi jiɛkɛ. Ci bi wä ni ŋän kɛ public wa wä muini group mɔ wa muini ja attack group ŋu cɛ cieŋ ca kueth kɛn. Group ŋu yia jiɛ mɛ ruac kɛ ŋä kɛ kui̱ wurɛ mi cɔal kuäärä mɛn ɛ duet tuut ɛ wä cɛ ŋä attack personal. Duŋ lat dɛ nɛ wä social media ka tɔaŋ go̱o̱r bä ruac ji̱ dee kɔ ruac kɔn jɛ ɛn duet tuut. Why not ma nuɔr cɛ rɛn. Duet tuut thikɔ personal kɔn thikɔ mɛ kɛlɛ. Wä jɛ rɛ cɛ ŋä attack. Thikɔ mɛ kɛlɛ kɔc kɔrɔ kɔn kakɔ mɛ lɛt kɛl kacɛ mɛ ŋäc bä. Lakin kɛ wä ta̱a̱ kä public. Yes, cɛ ŋä wä kɔr, but dee kɔ lat kɔn jɛ. Thi̱n cɛ ŋä yɔ̱n kä dee kɔ lat kɔn jɛ, jiɔk a tɔaŋ ruac cäŋ ɛ dan bi lat nɛ jɛ, dee kɔ lat kɔn jɛ. Dee mi cɛ dui̱ dee lar ŋä. Kä dee mi cɛ dui̱ dee lar jɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ tëëkä. Lakin cieŋ mi ji̱ kɛ ruac la däkɛ. Bɛ la nɛ wal mɛ cieŋ mi raa lo̱o̱ duɔ̱ɔ̱r kä ci ruac. Bikɛ rɔ wä ni ji̱ kä public kä wiaa kuec kä public. Cieŋ mɔ la däkɛ. Ba ni wä raan mi ciɛ lo̱o̱ duɔ̱ɔ̱r. Kä ram mi ci la public figure go̱o̱rɛ personal bia ruac yɛn jɛ. Cäŋ a ji̱n ciek mi tëë mi tɛɛkɛ nyam mi gɔaa mi nyɛn nuɔ̱ɔ̱r mi te kä Australia. Tɛɛ mi cä kui̱ lat ciɛ kui̱ ni liɛŋ, tɛɛ mi cä lat ciɛ kui̱ liɛŋ. Cuɛ ŋä ba̱ny message cɛ ŋä jiök Gattuaŋ mi ci lar nyin ku diaal ri kɔ mi ci lar nɛnɛ mɛ nɛnɛ mɛ ciɛ dui̱r. Mëë cɛ guic cɛ jiök ŋän, mëë cɛ bɛ yɔt jiök ŋän ka dui̱r mëë lɔt dee thi̱n jɛn cɛ wa kɛ kä ci kä cä kui̱ ni liɛŋ. Ko sometime dee ruac di dee kui̱ liɛŋ. Mi ciɛ kui̱, mi ciɛ duɔr kui̱, ci duɔr kui̱ liɛŋ cieŋ ti kɛ movement du. Duŋ yɛr Gattuaŋ duɔr tɛm mi ci nɛ kui̱ liɛŋ mɛn derɛ thuɔ̱k ciɛ kuɛn nɛ, ciɛ kuɛn nɛ. Bi jiök yes kɛ duɔp in kuɛn nɛ jɛ 1, 2, 3, 4. Bi ruac bɛ gɔaa. Bi ŋä liŋ kɛ bi liŋ. Bɛ ruac a liŋ in bi rɔ pur jɛ rup wala ci dee tɔŋ jiɛ ɣee ci kɛ dit jiɛ ɣee ci nya juɔk jiɛ ɣee ci nya ŋuc jiɛ nya kuɔth jiɛ ɣee ci kɔaŋ jiɛ ɣee ci ŋa jiɛ dɔr ci kɔn bi naŋ. La go̱o̱r raan. Ŋäm yaŋ ba message raan Gattuaŋ ŋän tɛm jɛ kui̱ liɛŋ di̱t yɛ bɛ plan ŋä bɛ yɔr kä tawali bɛ go̱o̱r bɛ explain kä jɛ. Lanɛ jɛ nɔnɔ. Ruacnɛ kam ni kɔn mi cɛ tɛm mi ci kui̱ liɛŋ kä raan go̱o̱rɛ wä bia ruac. Cu kuëth canɛ bi luɔ̱ŋ kɛ käp cuɔ̱ŋ. Kuëth amä te rɛy nanɛ wal kä tɛ rɛy human being kä tɛ rɛy nath ɛn wä la kuëth nath tɛ ni kɔn ɛ cakɛ ti ya kam kɛ run ɛ lat kä kɛ kuëth tekɛ thi̱n. Cuɔn ɛ kat cuɔn mi cikɛ ji̱ cu la gak ikɛ kɛ wi̱i̱ gak kɛ kɛ wurɛ ikɛ bi ti riɛl. Ku kɛn ca ŋi̱i̱c kɛn in kuëth ku wurɛ ikɛ bi wä pɛn kamä diɛn. So nɛ jɛn ɛ bɛ na jiɛ kuëth kɛ la guɛy ni kɛ bä guiy bä bi di den guiy bä kuëŋ thɔŋ bä wä lɛl lɛr kä kɛ wä cakɛ bi luɔ̱ŋ kɛ wä bä kɛ kɔn bin kɛ wä duŋ lua̱k kɛ kɔn bin ɛ kɛn cikɛ dee kuëth. Te na rɛy ko̱r ci dee kuëth na. Whether kɛ män, whether kɛ wun, whether nyiet, te na rɛy ko̱r ci dee kuëth na. Ku te na rɛy ko̱r. It's not the right time kɔ banɛ kuëth. Not right time kɔ ba lar jɔr. Not right time kɔ bula ni bɔr nyimuɔr kɛ bɔr dämuɔr. Wal te na ko̱r. Ciɛ mɛ nanɛ ciɛ nan ca wath moc kɛ jiath. Ti kɔn, ɛn ti kɔn mi bur guiy kɛ ji̱ raar, mi bur guiy kɛ dhil yɛn a wä nɛ nɛ. Ta̱a̱ ko̱r tɛ ko̱r mi ta̱a̱ thi̱n. Ci ko̱r ɛ wä bä guiy ni kɔn ka deet kɛ bi ga̱a̱n kɔn ka deet kɛ bi ga̱a̱n kɔn Tyson ciɛ nyɛn ko̱r ɛ. Ram inan in ŋa duuri jɛ nɔn tɛ thi̱n näk ŋä kɛ näk dämaar kɛ näk jɛ ŋa dee dhatu näk ŋa dee dhatu. Ka dee tɛkɛ lat a peny. Ka dee thuan tɛkɛ lat a peny. Mëë cɛ wä piny cɛ wä jiɛn dhɔ däman. Tɔr gilɛ a däman pany in dieth kɛ näk kɛl a riɛm kɛl. Kɛn ya riɛm thuan kɛ gaat kɛl kɛn dial riɛm kɛl. Kä cɛ luth. Kä ciö nuɔrä. Ko ji̱ Nasir kɛ nuɔrä. Ɛn ji̱ Kobo kɛ nuɔrä. Ɛn ji̱ Pangak kɛ nuɔrä. Ɛn ram mi ci li̱w li̱w kä Nasir. Li̱w kä Kobo. Li̱w kä Luŋucuk. Li̱w kä Bintiu. Li̱w rɛ kä Bintiu kɛ rɛ Bulä. Li̱w rɛ Lenä. Li̱w rɛ Dɔɔk a nuɔrä. Kɔn diaal kɔn riɛm kɛ ran ci la bä riɛm mɛ dɔŋ a riɛm go̱lä kɔn diaal kɔn kɛl. Jɛn dee kui̱r nyin diaal bɛ jiɔni yɛ thank you for listening. Kɛ thank you kɔ cia ŋä support yɛn kɔn cia ben. Ni ti 100 ti ya duɔth ti. Thank you so much duɔth ni 100 people. Thank you so much ni yɛn ya duɔth ti. Baba lar yɛ wä ti. A kɔn ca kuoth kɛn ka kɔn ca däk kɛn. Ji̱ a iwuɔ mi tekɛ kɛ speech ni kiɛn political speech. Ama go̱o̱rä kɛ ji̱ a ji̱ dirɛ ji̱ a iwuɔ gat duel tekɛ political speech. Ama go̱o̱rä kɛ White Army tekɛ political speech. Ama go̱o̱rä kɛ lakin hadaf dan kɛɛliw wä banɛ gua̱n tɛ̈r banɛ juɛc raar kɛɛl a nuɔrä cɛ thuɔ̱k. Hadaf dan kɛɛliw gua̱n tɛ̈r banɛ nyi̱i̱ŋ kɛ jɛ. Jɛn hadaf dan kɔn nuɔrä. Hadaf dan gua̱n tɛ̈r tanɛ gua̱n tɛ̈r ram kɛɛl ɛ wur mi cɔal i̱ ja̱ŋ. Yes ba naŋ ni ti wä kiɛn gua̱n tɛ̈r ciɛ ja̱ŋ ni naŋ gua̱n tɛ̈r ɛ ja̱ŋ. Kuɔn ɛ gua̱c thi̱n la jiön ni jɛ okay gua̱n tɛ̈r wä ciɛ ja̱ŋ ɛ wä ni kɔn ko̱r kuɔn ni wanɛ ɛ ja̱ŋ bä. Ɛ cäŋ nyieenyɛ kɛ jɛ ɣa̱c ɣöö nyieenyɛ wä na wä nyieenyɛ ja̱ŋ. Ɛn ni ba nööŋ jɛ bi yiëë kɛ jɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋot dɛ ni ba nööŋ jɛ ma thia̱ŋ a nyɔɔr jɛ dot beny. Ŋot dɛ yiëë ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. So cɛ yɛ guic cɛ kɛ wä nɛnɛ ŋän mi aŋä jiɔ ran nɛnɛ. Ɛ kɔn ri cu but ɛ ko̱r ja̱a̱n bɛ jiɔ ɔ cɛ mi cɛ ko̱r ja̱a̱n ɛ jɛn ko̱r ni wɛ bɛ rɔ bä bi jiɔ ni ji̱ cu bak. Biɛ jiɛ wä ja̱ŋ. Ciɛ mëë cikɛ wä ca wä lac ni biɛ wun dɛ̈ɛ̈ŋ cu wä kɛn. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Gat ɛ cɔal ɛ Gäräŋ. Gäräŋ a teny kɛ yɔal ɛ Gäräŋ a wɛk kɛ yɔal ɛ Gäräŋ ŋu mɛ a gi̱t ɛmɛ mëë wä kɛ ca waŋ kɔ ɛn kua̱r nuɔ̱t diaal kɔn te kui̱ nuɔ̱t a ti a pal kɛ a waŋ kɛn kɛ ja̱a̱ŋ ruac kɛn ɛ ki̱n kɛn ɛ thuk ja̱a̱n. Ruac kɛn ɛ thuk ja̱a̱n ti kɔn di wee jiɛc South Sudan. Jiɛc mɛ pal kɛ thuk ja̱a̱n ɛ ki̱r thuk ja̱a̱n di wee jiɛc South Sudan ma jiɛc jäŋä. Let us be very honest. Cia kunɛ wä dee jäŋä ɛn ɛ wä Kopɛ. The same thing mɛ wä Nasir ca na jiön ɛn ɛ ji̱ na ga jiö walɛ mɛ ji̱ käny bikɛ ruac kɛ thok ja̱a̱n ɛ walɛ mɛ. Ca lɛr kɛ thok jiɛn ɛ kɛn. Ca wä ji̱ käny ɛ walɛ mɛ bi ruac kɛ thok ja̱a̱n ɛ lɛr ɛ wur jäŋä. Kur Pangak the same thing. Ci tɛ̈t wee dɛ nɛ wala ɛ nuɔ̱ɔ̱r Pangak ba duth ɛ kɛn ba nyɔɔn nɛ kɛn kɔn tɛ̈t ɛ ɣöö kɔn wun ɛ kɔn tɛ̈t. Ba ŋa̱c tɛrɛ mɛmɛ wi̱cɛ kiɛ nɛnɛ mɛ ɛ wut. Ca duay thu yiër nan ca ji̱ dial kith. Gua̱n tɛ̈r ŋäcni jɛ wä ŋa. Cu ram bi bi kään wi̱c lɔr gaat muɔɔr ɛ kɛ wä ba kɛ lo̱ liak kɛ ji̱ ji̱n gua̱n gaat nɔ. Ɛn ŋa̱c ji̱ tɛ̈r. God bless you. Kä bi Kuoth thiec yɛ kɛɛl mi tɛm yɛ dui̱r bia lɛ cuɔp lɛɛr ɛ walɛ.